selamat sore. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Farosya. Jadi untuk hari ini saya yang bertugas. Sebelumnya boleh kenalan dulu dengan kakak siapa? Nama saya Nada. Oke, Kak Nada. Mungkin bisa dibantu buat isi pendataan dulu ya. Nama, Iya boleh. alamatnya, Alamatnya Surabaya. boleh minta nomor handphonenya. Oh boleh. 081 234 567 89. Oke. Halo, ini namanya siapa? Ini namanya Zeo. Zeo. Halo Zeo, kamu lucu sekali. Ini jenisnya Siberian Husky ya? Iya ini Siberian Husky. Ini Zeo umur berapa? Zeo umurnya 1,5 tahun. 1,5 tahun. Ini Zeo-nya ada keluhan apa ya? Jadi gini, Zeo itu kayak batuk-batuk terus gitu loh dokter. Oh, batuk ternyata. Batuknya mulai kapan? Kayaknya sekitar semingguan ini deh dokter. Jadi kayak Zeo tuh selama seminggu ini batuk-batuk terus, tapi nggak berhenti-berhenti. Dari seminggu yang lalu, tapi masih batuk. Sudah pernah dikasih obat atau periksa sebelumnya? Belum pernah saya kasih obat sama saya periksakan sih dokter. Baru ini aja soalnya kayak udah seminggu tapi kok nggak selesai-selesai. Takut kenapa-napa sama Zeo-nya. Belum Rek. Selama seminggu waktu batuk itu apa Zeo-nya demam ya? Iya Zeo-nya kayak pas dia batuk tuh kayak badannya agak demam gitu sih. Oke, mungkin nanti kita cek suhu juga ya buat memastikan Zeo-nya demam atau enggak. Sebelumnya Zeo makan apa? Apa mungkin ada kayak pakannya diganti gitu? Kalau buat pakan, Zeo pakannya dry food. Tapi itu udah dari sebelum Zeo batuk emang pakannya tetap itu gitu. Oh, pakannya tetap. Kalau nafsu makannya gimana? Apa tetap kayak biasa atau Kalau berkurang? buat nafsu makannya akhir-akhir ini udah kayak agak berkurang gitu sih. Kayak makannya nggak habis. Iya, makanya kayak agak kelihatan lesu gitu. Jadi agak lesu. Iya, ini makanya kok kayak agak kurang bersemangat gitu. Terus kalau buat batuknya itu apa? Batuknya tuh batuk kering atau kayak ada dahaknya gitu? Kalau untuk batuknya batuk kering aja sih, jadi nggak ada dahaknya. Oh, batuknya kering. Iya, tapi kayak terus menerus gitu. Terus apa kayak sempet bersin atau keluar ingus gitu dari Zeo-nya? Kalau sepengetahuan saya, Zeo nggak pernah bersin, tapi kalau ingus kayaknya sempat ada waktu itu kayak keluar dari hidungnya tuh kayak cairan kayak ingus gitu. Oke, kalau bersin enggak, tapi sempat kayak keluar ingus gitu. Ya. Terus apa? Zeo-nya ini kan kayak batuk terus. Itu apa? Sempet kayak mau muntah gitu atau cuma batuk aja, batuk kering aja?
Enggak, Zeo nggak muntah. Ya nggak kayak mau muntah gitu, nggak, tapi emang batuk terus. Oke, berarti kayak batuk aja tapi nggak ada indikasi mau muntah ya. Kalau boleh tahu ini kakaknya apa punya peliharaan lainnya di rumahnya selain Zeo? Nggak ada sih dokter, saya cuma punya Zeo aja hewan peliharaannya. Oh, berarti cuma Zeo aja ya. Hmm. Terus ini selama sebelum batuk itu atau selama Zio batuk, apa pernah diajak keluar atau Zionya pernah pergi kemana gitu? Kalau Zeo ini sebenarnya nggak pernah kemana-mana, tapi waktu sebelum batuk dia tuh pernah saya titipkan di itu penitipan hewan kan, karena saya mau keluar kota. Itu saya titipkan sekitar 3 hari gitu. Tapi kalau setelah batuk dia nggak pernah keluar, ada di rumah terus sih. Oke, berarti pas sebelum batuk itu sempat dititipkan di penitipan hewan gitu ya. Tapi selama batuk sudah nggak pernah keluar rumah. Ya. Terus ini untuk Zeo apa pernah punya riwayat sakit sebelum ini? Kalau riwayat penyakit, kayaknya Zeo belum pernah deh. Baru ini aja kayak batuk-batuk sama seminggu, tapi nggak berhenti-berhenti gitu. Oke, ini yang pertama berarti. Untuk vaksin apa Zeo udah pernah divaksin ya kak sebelumnya? Kalau vaksin, Zeo belum pernah vaksin. Iya, soalnya saya kurang tahu juga. Jadi belum pernah vaksin. Oke, mungkin selanjutnya akan saya lakukan pemeriksaan lebih lanjut ya kepada Zeo. Boleh, boleh.